Республикӑра пурӑнакансене объекта кам тата мӗнле пурнӑҫлани, влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансем мӗнле йывӑрлӑхсемпе тӗл пулни кӑсӑклантармасть. Халӑхшӑн ӑна вӑхӑтра туса лартни кирлӗ. Вӑл хӑть фельдшерпа акушер пункчӗ пултӑр, хӑть спорт лапамӗ, унпа тухӑҫлӑ усӑ курмалла. Ҫыншӑн шӑпах ҫакӑ пӗлтерӗшлӗ. Ҫак сӑмахсемпе пуҫларӗ Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев наци проекчӗсемпе килӗшӳллӗн ҫӗкленекен объектсенчи ӗҫ-пуҫа сутса явма йӗркеленӗ штаб ларӑвне. Унта хускатнӑ ыйтусем пирки малалла тӗплӗнрех. Кӑҫалтан объектсен строительствине е тӗп юсавне пӗрлехи центр урлӑ йӗркеленӗ. Апла пулин те палӑртса хунӑ ӗҫсене вӑхӑтлӑ та туллин тунине пӑхсах тӑмалла. Строительство вӑхӑтӗнче ведомствӑсем пӗр-пӗринпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлемелле. Ҫакӑ ҫынсемшӗн сисӗнмелле мар, анчах йышӑнусем тухӑҫлӑхне витӗм кӳмелле. Тумалли вара республикӑра нумай. Калӑпӑр, Таса шыв проекта пурнӑҫлама 600 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Ҫав шутран ҫур миллиард тенкине строительствӑпа монтажӗсем валли пӑхса хунӑ. Ҫак нухрата тӑватӑ объекта хута яраҫҫӗ. Шупашкар районӗнчи Чантӑр ялӗнче насус станцине йӗркеленӗ. Пӑрачкав районӗнче шыв пӑрӑхӗсене хурасси малалла пырать. Ӗҫе кӑҫал чӳк уйӑхӗнче вӗҫлеме палӑртнӑ. Ҫитес ҫул Чӑваш Енре виҫӗ районта ҫӗнӗ объектсем вӗҫлеме палӑртаҫҫӗ. Атӑла сыватасси проектпа килӗшӳллӗн палӑртнӑ виҫӗ объектра та ӗҫсем пыраҫҫӗ. Ҫакна валли 273 миллион тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Андрей Шоклев.